Aijja ítara Bougdáre mani buli hoiyaré, Bougdár hotá ekkán raikké né? Héte ítara Bougdá mane né? Tara Bougdá na. Ek hasaiyó, ek sura, lal hoorgán beraiyé. Lal hoor berai baade hoódde, hoódde kalattin, Bangalittin, hoódde lidar asé né, añára loi boithók goríbolla. E sura loi girós boithók goríbo né hono? Aññí Arkanor girós. Ruáingga hodin Arkanor ki? E tóile añáttu halle búa foribó e sura. Lal hoor berai boi loi no faredde, thiañgot zai hórat kadde. Aijja tara 7.5 lak beçi loi no faredde berai lal hoor berai de ki? Hítarar bóinain ziyar futpator mazé maiya goré. Tara zodi ekzon uggúa gole felaito, futpator mazé e 7.5 lak maiyafuain maiya goittó né? Tara maiyafuain ín zulum gorér né gom gorér? Hé? Hóde godó mare mani, godó mari de loi beçi. Tara hoi fare né godó mari beçi loi de? Godó mattú fuain óile hoi fare né? Hakiyotot godó mari tara beçi no loito hoi de no. Hone? Te de beçi hábai no fare, solai no fare. Te híyanolla buli, óre hórat kabila buijjé boi hóde, hóde kalattú hóde, añára buli kala, kala hare hoóde sine na? Añáttu buli lidar nai, tar loi bolla. E tar loi añáttu búa foribó né hono? Aññí góror girós, aññí Arkanor girós. Aññí kén tar loi boiccúm? Añáttu kén lidar táibo tor loi boibálla? Añár lidar tor loi hotá hoibo né? Tui hoddúr asós, tui biya gorí fuain suain loi no faros de uggúa manúic. Tui insánor goti ki buzibi? Te insánor damoré zanibo na? Ze beçi fua biya loi ar fuain biya no zane, te insánor dam zanibo né? Hé tor betailla koum uggúa hotá hoódde yián, hotá sóiyi né? Híte ki buzé? Biyotiye biyotir kodor buzé de, baze ki buzé? Híte ki buzibó insánor dam? Aró ura thóre agagura uskai diyaré manúic mara fai de, te hoódde aññí noni giya fungri. Godó maiye manúic maitto hoi de, no maitto hoi de? Nambar dilam ek nombor, maincé jan mari no fare. Óne? Godó maiye no maitto hoi de te maijjé. Hétele surai hoódde ottót, Ruáingattú lidar nai, yián gom hotá no hoór hotá. Kiyólla te ki, añáttu lidar tor loi kiyá buijjó mai? Tui ki? Aññí sur óitam, gulam óitam, tui girosor hañsé zais moro uwa óite de. Añár dec aññí loiyum de re. Añár decot aññí zaiyum de re. Añáttu tor loi búa foribó né hono? Lidar nai de bóle? Héçe kessú añárar dalal ólo tal der. Girosottún boithók gorá foribó né hono sur loi? Af, aró hoór, e sur óle. Tui min naiye. Duk abasite. Hóde mon no buzí no añár bafor din na zaga. Tor nanar din na zaga, hoóse na Bangladecót? Zodi tar bafor din no óito, Tummi Naingor dadar name Mongdo mochúr óito, Buzidho mochúr óito. Mogor name zodi tarár bafor din na zaga óito, Arkan no hoito, Yazere Kain hoór. Héto tará táito buli, tarár name zaga yá mochúr óito. Arkan ki loi mochúr óito? Mogor nam loi mochúr óito. Kabba wasa duniyar cúrur mazé zodi nam mochúr óiye de Arkan hár name? Hétolla honnúa accíl de? Ruáingga accíl de, Ruáinggar name Arkan. Aikkaf hár name mochúr? Ekaf. Aikkaf hoó de ek faní. Ruáinggar name mochúr. Fattoror killa. Ehón de Murhong. Mane yar age accíl de Ruángso. Nam bodoli diye Murhong. Baade tí añára hoitam Fattoror killa. Añárar nam azibolla buli tará nam tuwa diye Murhong. Murhong nam tuwa diye. Añí beggún só, añí fottí gom Mongdu uttore dóne só. Foira Bazar, Cáf Bazar, Boli Bazar. Í moiggar name kiyá mochúr no? Héçe Mog accíl de né Musolman accíl de? Aijja hínor nam bodoli felar. Kammokse buli, mane Mongnama buli, Pawecom buli, mane kella nam bodolodde. Há? Fokalire Pawecom, Mongnamare Mongnama, mane? Toi kiyari Kraru Prang, kiyólla nam bodolodde. Añára namaz adde ab aró so. Arkanor maze tará nam bodoille hoóde añára Rekáin. Añí barbar hoi, tarár nam accíl de Mok. Mok accíl de Rakkúa. Rakkúattú ki bodoille de? Mok. Toi Mogottú Mok nam kiyá bodoille zano né? Tará Banglattú Mok hodún Dhaka loi zai mili mili táikke. Toi Bangali hoibó buli tará iánor baba sinta loi tarár nam bodoli diye hoóde Rekáin. Hodine Rekáin bodoille de? Rekáin Prene, Rekáin, ín bodoille de hodin óiye? Sura ókolottú héyat asé né? Arkanor Rekáin bodolodde hattú sanda sali. Honikkottú saiyé né hono? Gaa húde bole baijjé montor. Toi bole kella baijjé, barbar añí ekkán hotá hoi. Bormaye zettó tará fora cúru goilló, tarár uggúa ustad uthé mailló, Monsa Borhanor dattú hári felailó, Moge tará ar dei no farer. Bolke barbar hoibálla, Moge hoódde, fukor Borma zodi fosím aile, 140 Bormar 500 loi mara. Bormaye hoódde, Arkanor Mok adde zour háf zodi engunot aiyé, Mogore age maijjum, zour háfore maijjum. Héndilla tará bage muce hána ani accíl. Aijja ek Moge hoór, kuttaye, hoóde, Arkan hoóde yián Musulim Prene no óibo. Kella Musulim Prene no? Hoóde Mogor zer fuain, hoóde Musulim loi biya nai, Borma loi asé de. Saiyó. Yar age kella Mogor ziyán ehóno Musolmanor góre góre asé. Toi kanun di tui sibi dui ale lo mix no bella buli forok goijjós de. E kutta freedom eri de sa asé na? Tor mela hóbor rakí faros. Tor mela fuaindólla fonná fori no fari de no na? Thenge thenge hol háiye de. Híinite zane na? Toi uán de no hoó, Bormar maze adas gorí dilam. Zattú zare follow me, love is no crime. Zattú zare mone hoó tar fiyai gor, en hoitó hoó na. Hé kuttar fuare, saái na tor Mogor zer fua, hoó, Ruáingar fuaindólla biya gor saá asé na? Eé? Te híyan loi hoódde, añára blood mix no. Te tuáñra Bormare Auksa dhaki bade, tuáñra ze beggún Bormare dili de no na? Ótiya tumi naingor boin no na? Cúndor ki boitta boin, miyo laingor beçi. Óiye, miyo laing bóle Rekáin loi lorai gorer. Age tar beçire maijje de hono dikko na? Rekáin maile tar beçire mara no foribo? Hoó na. Miyo laingor beçi goriyar. Sandar uggúa Mogor mela fua. Mog loi bóle lorai gorer. Yián hotá sóiyi na? Ín kule game. Kiyólla? Tará Arkanor fora sur guli zai, sera uthó mari, Monso Borangor, mane, dattú hári felai, zeto Mog loi diba digi goi, Mogore bol loi bella ki hoi de, añára majority. Tuáñra ziyán hoi yián gorí diyum, koum ibare dóngco goró tuáñra. En hoiré naingere uán aza balaiyé. Bormaye tará zulum iye aza balaiyé. Tóile añárálla zendilla tule, uitará India zulum goré. Gottí, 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 zettót Borma genocide ot bazi giyói, yá keén goríyum? Provisional measure aiccé. Ruáingare genocide goijjé de ar no goris. Ruáingar furan document atto atta hobor sá, mosjid, madrasa iniri no zas. Baade hoódde, Ruáingare tui no, oinno zone maillé tottú zimma luwa foribo. Baade 6 mace, 6 mace, ar siran kan za diya foribo. Héen hoiyónde miyo lainge, tuáñra Ruáinga tottú dalal biraiyé. Ze dalale Añí to beci Ruáingga fasa maijjé de hoiyí, statement yián ore hári diyé, hoóde yián misá. Íba tuáñra Ruáingga. Ar statement hári diyé de. Íba Ruáingga. Zibá tuáñra yar fisolla ham gorér bóle, gaiyóttu, ulattú dud kát diba, Kanadat. Netot sai faribá. Statement hári diyé de. Maijjé de Ruáinggar fua fañssúa. Monto tuáñra Ruáingga hále bazai táke. Ei loiyar de Melek Cúre basai dibálla ki óiye de, yián hoóde misá. Hári diyé, cross diyé, aró lekí diyé fake. Misá. Íba Ruáinggar fua. Hondilla adosso. Zine bái. Toi ami lai bái ke hoóde asé de manúic inde sára bela forer. Keén goríyum. Eta hoóde ere credit goi tuile, tuli lorai gore bangori Ruáingga mare. Aá beggún só, Melek Cúre de añára deibar en hoór, kessú maincé hoór. Ene, goto kailla yó, 19 zon Thailandor bordarottú dóri félai neeco. Keén neeco de? Fura Bormá, agagura Bormá decitta berai fara foribó na? Toi aijjali neeco buli dór de, neeco buli hoiyaré. Añáráre ziyól der. Óine? Aijjó añára ki buli ziyól der? Neeco buli Miyan Laiye ziyól der. Hé tóile Miyan Laiye Raikán loi lorai gorédde na, aró sai. Hé, aró sai. Sai beci hom buli hoó, lorair mazé foran basa deri. Héndilla hodún buzí dóngor manúic aitá biyói. Foran basaitó, híinoré bát faní fana diya foittó de na. Híinoré bondú ziyól gola diya, neeco bóle. Saiyó, eçé óttu e marer, eçé óttu Melek Cúre marer, mattú manúic hoór zaibo. Honukká loile monto neeco bóle ziyól de. Ehón bumbari gorí hoóde lorait moijjé de. Aró gei mone nosó. Añáráre dóri dóri ei hodún loi zargói. Hoóde añára fúañti tuáñttú lorai gorá foribó Bormá loi. Militari zantai hodún dóri loi zargói. Añára fúañti tíya tuáñrattú Mog loi lorai gorá foribó. Añára honikka fúañti lorai gorí añí, hé? No. Hín bola zuri añára gorá de. Iya, fus lebar loi zar añára. Tarár guda bañdé aró. Lal diyat. Bát sára, faní sára, sára din baijja. Bát sára, uwacca rakí bañdíyore. Añára gulam Abdul hossá gorér. Arkanot. Aró sai. Ei de government to azad ór buli hoór. Freedom sar hoddé no né. Arkanoré azad gorér hoór. Kiyólla yara uttú Arkan alok hókumot accíl. Azad gorér buli hoór. Tui azad gorór de óile Ruáingaré kiyá saf gorór? Ar Ruáingaré tuáñra no zogót. Azad ódde óile ze Ruáinga militari tóile dukkót accíl, tuiyó dukkót asós. Tui uggúa pablik, Ruáinga yó pablik. Toi tui sorkar loi baijjá baijjá pablik ore kiyá maror? Hé tóile te azad sáadde na Ruáinga sáradde? Ar Min Aung Hlaing ó dec yián di féledde Ruáinga dóngco gorí dibálla. Duniyai hoóde lorai hargis no geil. Ar noóile Min Aung Hlaing ore elan dito hoó. Arkan hoóde yián Ruáingar hók. Ruáinga hoóde Arkanor, one, asóli koum. One, bonafide citizenship ítara Arkanor. En hoitó hoó. Añára zane fari, male fari, dola loi fari, gas loi fari, Mog loi lorai gorí azad gorí di fari Arkanore. Elan dito hoó. Yián no goré. Tui be keén keén esó, oká beggúne zano. One, Kiraula baini, Kanaila baini gom mazé.